Au mai Sawo ile mafutanga Au mai Sawo ile mafutanga Mafutanga Fa'alea nganga Au mai sawo ta mai sia nganga Ile mafutanga Au mai sawo ile mafutanga Au mai sawo ile mafutanga Mafutanga fa'alea nganga Au mai sawo ta mai sianganga ile mafutanga Pele ototoe anisi olo au ainga O ila tona ele ifa aolaina Po o lautama Po o lauto ia ina Ta imai Lona lima Pele ototoe anisi olo au ainga O ila tona ele ifa aolaina Po lautama Po o lautina Ta imai Lona lima Au mai Sawo ile mafutanga Au mai Sawo ile mafutanga Mafutanga fa'alea nganga Au mai sawo ta mai sianganga Ile mafutanga Lo usoe o te toe la pata iatu La tanga luenga Ole moli mawatu Tawatu Yesu isianganga o fatalale Liliu mai leleanga Mailo alona sese No uso o te toe la pata iatu La tanga luenga Ole moli mawatu Tawatu Yesu isianganga o fatalale Liliu mai leleanga mailo alona sese Au mai Au ile mafutanga Au mai Sawo ile mafutanga Mafutanga fa'alea nganga Au mai sawo ta mai sianganga Ile fa'aulatanga Ia lava oelo mātou to mai le vaenga o le taiao fafo ia te oelo vi inga wa oela baila ile vi inga nei o oile whaavavau whaavavau Mātou ia ilunga loto whaaftai o no mea umore nei taiao tai maliso I fua mara mātou wolo le a inga o le whātua tu Vala au ia ia ufamianga ia ile pa ia lau fio E anga le leisi siri eso lau fio ile nei taiao ilo ai Ia ile maftanga va lata male anga pai. Talo tātou malau fio ile nei tu aso. Iu mea I lovi inga no mātou tu maono Yesu. Amene.
Whatalofa i lea ainga o Keriso ma le tino o Keriso i le nei vaenga o le taeao talofa lava. Ia tātou moli lapa o malo e moli e levi inga ma le whaftai i le atua no lana tausinga ma lana leo ngoma. Ia te i tātou au tātou i e nawa. Ia sa nei tātou mau mai fo i le asa mua nei masina e peo na whaia. Ma natu ali tino ma le toto Keriso i le aso nafia via le li. Ia i le atua le vi inga, ia i le atua le wha manu ma le wha ane tanga. Ia anga le atu le li, ia anga le atu fo ita mai, mea umai sio tātou a inga, aleluia. Whaatalofa to le global kingdom, talofa global, talofa lava, talofa le sunga le whaatonu, le ngata whai leo na au waa. Ia whaafitai atu fo i mo tamo le lau mua, le poipoina, ma le whasoina, o le tātou maa lu tai au ili ni tai au, le tua fine ia ana, mo pespesenga wha le nganga oka se au le lei o teine. Hallelujah, praise God. Ia o le moli o le ama, ni ia le atua whatalo whatuai le malu wa lesi wa tausili, talofa lava. Rosana momo o talofa vi ia le li, i whaatai le angai mei o le ainga jema, talofa atui. Hallelujah, ia te oe le tua fine sister liu vi ia le li le angai mai whaftai fo i molisia ino le tātou polo kalame. Ia vi ia le li i whatalofa atu a malo fo i mo le whatalofa i nei tae au. Ia vi ia le li. Ia nei fo wau ia mai nei tae au mātango fie. I le alofa ma le anga le lei o no tātou tapa au o langi. Ia le o tātou o mai i le tātou aba ia tu ia tātou tali, ma tātou fisili, ia ole ai mainu, o se vaenga o le whaopopo atu i lau. Hallelujah, hallelujah, e tā pena fo i mo whainga ainga ma whaitau ma whatanga, vai ainga ma whaitau ma whatanga o le aso. Ia o se ti se mo oe, hallelujah, o lau polo kalame, ai mainu e whaima whaamalo si au ia te oe i le ataimi ma le ataimi. Ia i se fesili e te fia fesili mai aua le ne ino atia, aua ne i tau fia, ia e tau whai e au mai, ia pe maua atu le, hallelujah le tali, pe whai mafisoa soani mo, o ia maua nunga la walevi inga o le atua i mea tātou te whaia. O le tau i Samoa o lo manuia le tau i Samoa nei, ia o lo, ia i fo i le angale lei o le atua, hallelujah, i le tau ia, pa ia tu fo le tau ia te la tau fe mala ngai i le ataimi lungo penga ta fai langi i lungo ngalu le ea ia ianga le le li pa o se fa ma losi mo o e moa uma i tātou i mea uma lava tātou. Hallelujah, praise God. Ole tātou sili mua ole kalesia le ai Kolose, ole kalesia le ai Kolose. O aina whaavaea le kalesia po e fo le founder o le kalesia o aina whaatu wai le kalesia le ai Kolose. O aina whaatu wai le kalesia le ai Paulo po ai fo le ainga inisi upo ai le ainga na whaatu wai e Paulo le kalesia le ai Kolose. Ai maino e mamao le ala. Hallelujah, hallelujah. Le kalesia i Kolose o aina whaatu wai po ai le founder o le lotu lea na luatu Paulo sunu i ai le tala le lei le ainga lea. Leu tali mai tema Filemoni malona ainga tasin tātou tali wangai mai. Ana Filemoni malona ainga.
Petala fatu ile whaiaonga whaftai tele, te tele le ngai mai lau sunga, ulale na whaitoa ulale, i ia le le whaiaonga. O le tala lei mai tonu o le au pae ia ma le matangi yangi malosi. Haleluia, ma le matangi yangi ula vale i teimi umalava, whatala fatu, talofa whatai mo le manu tai au, au ina tau au ina, e alua sunga vi ia le li e pei ona. Ia i lunga o le polo kalame, vi ia le atua, ia whauni atu le atua whaftai mo le manu tai au, ia sanga vi ia sua folo tatu to. Ma o ai le founder po o ai le tangata na whaatua i e paulo le lotu, ma a mata ai le lotu i to tonu o Kolose. Ma nei a le talo atu i lau sunga le angelu tau, ia po o whaise lua maluta e au, whai ma whaise maluta e au, whai malua o malo uso e whaise lua maluta e au, Hallelujah, whaftai mo le whatalofa, i ia le ali, whai malua o malo uso na nai e whaise lua maluta e au, pite lua e vai lua uso a vita vale po mosana pasese ai whaise tupe, whai eise lua maluta e au, ia. Le tase tatou tali le uanga e mai o aina whaatu waile e kalesia i Kolose. Pena a matalia aile e kalesia i Kolose. Aleluia. Ai maino e mamao le ala. Ma fo i mai a nafi mai salafai le sama mai le ba moe. Sama mafuta atu i se tasio tinao nei e kalesia ia o mala awa. Pa ia le atua i lon soifua au ono mono soifua ngalue amu ia le au ona. E maua mai e lona matai o faila na ngalue. A o lato ngaluenga e muni atu ia te i lato. Ngaluenga fi ta safa fia ngai mai lato. I ia le ali mana ia o. Ya sol neiti na i tonu lona ainga. O ia le nala o le whalainga na o pato a me mauai. Whalainga na lono ia sa tau sami se apa pato ana i tamu. Ia lewa tala no mai Mike fa mai o Epafara, talo fatu fetou fou mai ava. Ia, le tate wa atu ale malosi mai o le apapato. Talo o Florence, alo fa atu o le faltua, ia malonga alui mo le aso nafi. Mo le atu le nganga, fa taimo tatu ainga i ngā luenga le aso nafi vi ia le atua, tau mai ana nafi, to e taliu mai ana nafi, le afi. I ia le ali o ka sou al vasa. I ia le atu. O le lua tātou tali. Lua tātou tali. Praise God. Lua tātou tali. Hallelujah. Ia talo fatu i le uso au ona. Ia nanai. Ia le li te lo pesa tau sami se lua apapato ne il tae au. Le fai mai il tato vasenga i va ai atu lai te lua tali e mai fale ainga. Te lo pos fale ainga o seina pos fale ainga o se Filipino. Ia vaftai. Ia le li. Ia, wa watu tato tali o tato fisili o le tamalo o file moni.
Ole ainga nana amata ile ekalesia I totonu ole nu upole a aile o Kolose. Tātou te lona tusi whapitoa ma iai ia Paulo wha mawhanawhana au auna. Ina o nisi fo o mea wa tupu ia te ia male pango tā po le tangata sa nofo polonga ile ainga o. Mana ia fo ilea walu ese lea pango tā tātou te ma ai ile tu singa le upo le atua ma le moli mainga le afionga le atua le ei tauna i eni pango tā I tonu o tātou ainga a. Ele tauna i eni polonga I tonu o tātou ainga. Tātou o tangata sa o loto. Nono winga awhai o ies tangata sa polonga ia te o watauna sa o loto ono olo wolanga mata ngofie. Ono olo wolanga au le leima le olanga nga iluma. Vi ia le atua. Ni ia le atua, praise God. Ea. Ua tali la le tātou fasili a se mana ia nao le autu o le ainga lea na palasi ei le lotu I totonu o Kolose. Ala en iei le pango tāle na sola ese. O le polonga. Sola ese loa. Praise God. Hallelujah. O lea inlanga o ina inuuna o Kolose. Hallelujah. O Kolose o au totonu o Asia iti e Efeso e lata e Efeso manu ufa e tātou te maua e kalesia e fitu. O totonu ina le putuputunga o ekalesia na iei Kolose. Sa tau iei lo ta ua mai ailanga sa iei Kolose, sa iei ale a tangata na Kolose. Hallelujah. Ia sa fia e whawheiloa ile apostolo. Le tusi mai iei le apostolo e toi au mai eila na tusi le teimi ina o Saulo Natali. Ma le aunga atoa o le fe au mai ina ia le lei le pangota malona uso. Malona matai. Ia le lei le pangota ilona matai e foi tusi lo fe mai o tou pa polonga I o tou wava whalongo I o tou matai alo lo fai polonga. Pe o le atali I male tamā I le atali I e whape nā. Lona winga atato wo ina watalia ke riso e le aise polonga e le aise sauloto. E le aise mawalunga e le aise mawalalo. E tutusa tangata uma ia ke riso. Tutusa tangata uma I le whataatianga o le ainga o ke riso. A ina watau nuu le pangotale mawhasirisiri iai Paulo o e le ngata ina aluatu I Roma. Ia alefo o alatu maua e Roma. Alatu I Roma. Walotu whalongolongo ia Paulo. Ia leana maua I Paulo le abanoa. Ina watala noa mai o lona matai le tangata ingo ia Filemon. A ua sola ese ua fefe fo I toi fo. Mai loa Paulo. Ai. Ole awala tonu wala le au mai ele atou tala I faito. E toi fo I ele tangata lea. Fa le lei malona matai. O ia fo ile walu male tusi ave le kalesia I lao te kaia. Ia male e kalesia I Kolose. Ele angala le latu e folinga mai o le so o le faisi au. Aile o le leile la maftanga malona matai. Ia na ave ile tusi ato whalongo le tusi a Filemoni. Oka ni upu mata ngō fie. Olo o whaiai ia. Wao ngāia te ule tau le lea. Ai le tatau ona outu ua leo te iloa ia ile mea e ao ona ia whaatinoa muamua. Ele o maua fo I laso na saolotonga a totoa. E ao na fo I atu e te lua wheiloa. Vi ele li, sauleo la. Mana ulu, talofa. La Susana whetalainga, malole soifua. Nela ia tusinan tusima ei Paulo le kalesia na I Kolose. Ia ole aunga ole tusina ole le leinga ale faith, ale toi ina. Bole elder. Hallelujah. Malana polonga. Ia ua saufa mai ua fo I atu I lo ainga. Ua sili atu na I lole polonga.
ua e maua lona o langa e whaavavau. Sa lua wheiloa e mai e sina taimi, a ua e maua lona ola e whaavavau e se te le o le whaamalosi. Tupu ai le loto o whaamaulalo fo ia o le toi ina, ia whaapeane le atua, whaamangalo mai a ulo uanga le anga le tauna i eis polonga i lo wainga. Lo wainga a whai o e whaafonga mai nei tu aso a o i ingi au tangata, o e whaapea o polonga i ate o e le tauna nofo se polonga i ulalo. O oe o le tangata sa o loto. O oe o le tangata e whai au tonu e le lei au whaai unga. E ola. Vi ia i le atua. Praise God. Ia vi ia le li. Ia anga lei le atua i le anga i mei o si o tātou. A inga. Hallelujah. O ai ngoa o ko vana e to alua ina ua a mata mai le whainga malanga ma ave ese mai Jerusalema. Ona au mai lole o Paulo mai o i tonu i Jerusalema a mai i Kaisaria. Hallelujah. O le nofuanga e no nofu ai ko vana o Roma. O ai ko vana e to alua na tauma i ai Paulo. O ai ko vana na umatules ko vana ai. Laia ia Paulo mo le lua tausanga to e maua to ale ko vana na o nai Kaisaria a Paulo. Hallelujah. O lo saita iti ai le apostolo sauni lang mawhainga malanga e anga i atu i Roma. Pe a tu sai male fina ngalo o le atua. Jerry Zepho, ta lofa lava. O ai ngoa ko vana ia to lua mai Roma. Ia, leo tali mai tema, o Filiki Mafeso. Ia tali. Filiki Mafeso. Maua tasil tātou tali. Ia le whapea mai tema na mawai tausanga e lua o Filiki. Ona suia lea e pon ki o feso. Ma lofa tai mo tali. Ele noa kwan him. Ta lofa atu. I teine o le waikiki tina ta talo. Hallelujah. Teine mai Hawaii, ia whatalo whātu tina ia Eleanor Guanhem i aleli. Awai te whai mai ta ua lea mea whamai wa whai asi au pisi. Awa ni e ta ua le upuna o le pisi le teimil nei. O le pauan mea ave le pisi mai tonu o le whatero e so se pisi a e pisi. E pisi ale fale e tango tua susu uma ia ua sauli timu i tonu. Io e pisi ato awane i fale e tonu o il pisi. Hallelujah. Iai ngā luenga awane e ta ua fua il pisi. O teimi on meta o le pisi leo langa o tangata kerusiano o na manu wia na. Le malo lolo na mafau whatalatala mea uma langa tauana yeise mea whatalatala. Tali au malo, tali ai, auane e porwa peo se pisil na mea. O ka tele le whai taulanga le whanau le ton mea whanai tele e au taulanga i whai mo le atua. Praise God. Ia, to amali e fo ila walo o le sunga ia. Nai ma le sunga ile. Angelu tau aisa aisela asa tau sami sela apapato ia vi ia leli. Au te lo vai atu aise ula vale mai ona i tamari. Praise God. Le sawa le wa ko le oso mai fo ile li fo mai ona nai matito. Ele la sa o ia steini le hola mata fo ile mele le ula vale. Mata fo le ula vale no faso solo to ile la nu le nu.
ta umai al tangata fo ali fa longo I tala istangata pe ole papa wele o malama po le ala le ole papa wa sili na ole ale ole papa ya so ya ave ese ne che wa su el tali ole ole papa wa ele o mawa marta to tali le tasil tangata le wa tali ta to fisili. Hallelujah, hallelujah, praise God. Oaiko vana e to alua. Oaiko vana e to alua. Lea na taunu I Efeso. Uma atu le lua tausanga leisi. Tu el watu le lua tausanga leisi. Fa sanga lo mole malanga Paulo e anga I atu I Roma. Aya o matu wa ta watu inei ko vana ele aise mea la te mfaio na la fesilingia el tangata amioton. Fa pena pol temo ye ke risolo tato wali imoro tato faul. Fa mai pilato. Te lei loa o te lei loa se beas. Te se nei tangata. Sawe ye alfango tal papa upe teru le sana al papa u arme na mo ia na oi mat na o na al ma si ol manava ai ale upe tauli ol papa fang ole papa ia le eta al papa ia so nga ponga nga teleleo ele la wo o mai fai a ortala no ele lo ia le winga le upulea no falo fai fia uma matai ma copia I upo sa ole leia tate watu leo langa tautu o stamari ile ale I ole matua I ke leo le maftanga mamatai ali o ni me o fa longo ele fono fau tua ni usila le sa leo sa wai ia ponia la memala tambo asiata di ia le li ai mainu e mamao le ala ai mainu e mamao le ala tuloa tui masebe talofa lava tasil tato tali leu au mai tasil tali leu au mai. Hallelujah, o vato mar se fulu mo no tupu tangata ia wa ilunga le upenga ta whailangi ilunga le tato polo kalame ai tasi le tali. Hallelujah, tali le tato ufisili. Hallelujah, sa o le leil tali le teine mai manu kau. Ia, malo foi. Tali fisili tato ainga sila fo ma ia via talofa. Praise God. Ole tamalo filiki taunu Paulo ia filiki na alu ia leo su nga filiki tau mafai foi filiki ia e faaleanga Paulo e ave Paulo I Jerusalem su mai Paulo le ai le se mela ave ia u Paulo na Paulo tanga tau te fia face u te ave ia lo fa masinonga o le kaisa ave a u ia kaisara u matua I fe meme ia I walanga lela o se tangata mua lea o tangata uma ele fio o ia kaisarwana o ata ia kaisara tipilo leu. A le mafau le wali ia pe o le ale tu ai ngaf a wala e ave ai se tala ia kaisaro. Ponga no talofa no vi ia le nei taiao. Ia le I fa taimol fa talofa ia lo fa tu le ai ngai per sepa. After tu lu tu I moseve mo fa talofa. Ia o ina umatu ia na o mea se a mea tau fai fasioti ai Paulo le mai o Paulo I Jerusalem mai fai elo na suenga ma uma ia fat Paulo le ai e fai lo o keisi luma o kaisara io leua mo fia ia tamalo o filiki ua vave na Sao Paulo wana te lelo po le ale tusi na te tusi ia e ta o se o le tangata le mani ana mea le anga o fai. Ia le aya. Leu mawar tatou tali o filiki ma feso, no saulo le o feso. Te le tangata maua lulunga na o mai e feso e wha mata ia Paulo. Aya,
o le onga e tala i le fina ngalo Yesu ke riso i le matautia o le tangata lea malana tala. Inga e tele atang taimi la e fai o tala e tangata ala e tupu ala oe o langa i le ali i ma le loto wha maulalo. I ia le ali. Haleluia, ia lea la ua. O ina ua umale taimi o le ahalu le Paulo i lana malanga i Roma. A le ua tapa ia feso ia Akeripa. Sea maina sautala po le ari tu inga tala o te tala. Wa ke le po le ala mela o kusi ai o le kaisara i se o le tangata le. Ai lango whainga ta ua ta umai. Ele ango whai mai ia le tupo Akeripa. Ana ova ai atu e ise me ana whapele wala au tangata le ua ta ua le tamalo le ingo kaisaro. Ia se manua o te whea tu alu tamalo la tu ia la tu fale. Ele ise winga. Ele ai ama se mea e nofo mai el tamalo lea. E ma le leilo na olanga. Ele ai ama se mea e ono a veai. Le fo iwa o maito i ina mai Yerusalema. E o mai e ungoa ma se mea e faa mao nia ai se tala. Na o tala le anga te ilo le tele o tangata fai tala le anga ia te oi. Ai te ilo le ole momoli na ole upua le atua. Latu matou a inga i sawa i efa mai se uso. Se ua o te il sawa statu o fine. Fai mai tala i atea. So le mai tala i atea ola o fale ma uta avale. O le ute i lalo le va inga leo le ua makanga o mai leo va ai fa mai wamon. O le ua abe tangata mai ola o fale fai ile mea leo lea. O le la fuala au fasainga. Ano fai atu le se utu o fine po en fai atu fai na latu lo prara in lo fai koe o kala le wali wa tala noa ia le la no mana o te sau ia te o tala noa te o ke popo le fua oe si o tala tangata ino vai mai o si me o mawhaina fai estoi ina sa lato le iloa e mawhaina o mawatua se fai se fale whaapea ia mauan ta avale whaapea io le Texas toi ina manana ta avale haleluia o le lotu masiana whana ia na wa iwa maila na whana o le mea o te ofuai o lai loa lai o le whana o le toi ina i ngā ruenga whaavai te imea to atolu ta maiti ma aina i ta maiti le lei ma whau ma aina i ta maiti ana le paule mea o le whai o le tala e ina toi fo i atu i aila ngā le toi ina o le uso e tumu ilona va ai mamao le tangata o le ekalesia. O maila o tamo fish compound wa ai oe. Ina ua fai, o le tamaiti tia o le matou a inga IPF i tai ina ua mau estoi ina se fale. Praise God. Ia le ali. O maila ia le o le tala. Fai maile o le tala estoi. Au mo watu ele wala la tos tatu to ta vale so mai lunga mo so mo kala mo manga ia lo sa fa tu pena ele fa ia tala le anga winga ele sa sto ina malona male fale haleluia la fo me wa ya lo e fo mai ole fale fa taule io ile pauta male ia wa kei ai saule tala o le tala fai mai lista ngata o le mela wa tupu fo mai a wa vea oi e maua uma e koe maua mai a o e waile ai ama se kamai ki fa pe nga o langu e ke masangi o fe fo ila o mai nga kamai ki ngi dai o tala le te fai e oi moa pe o fa tole tele o tala tangata e fai es tole de fale la tangata na mato mo e ile mo kalie mahana mal mala fa nau fa tu sole esse le malu o le fale fa tau ole ile fa la au fa sai mai e wa ke sa o a tele a tangata e fai ia la tu tala ia te oi ai fai pe la o e a mi o tua ma tu mau pe lo to fa maulalo e tupu
e tupu le manui ele ia mas tau tala le toi ina whapena ta uai foni leo leo ana al whai mai o le tala o la wa makang sue sue mai e leo leo o le tala na la utua fini na lua e ia te ia ina ufa alongo le tala alonga brother in law of atua tatu lo atu te popo le wai na tangata o whapena pa ual me ia alua lo esu e fongo tato wale tato te whapena ia sawa o lona a inga ia evi ia le li pena vai atu ele inicie mua polea o e mua pole o e lo wainga tele le tangata taufa o Iutaia o le nuu le o Yerusalema fa maina tausia u i totonu o le nuu nei o yes na whanaua u i taso i kilikia na tausia u haleluia i le nuu nei na oua onga i lea onga ta malo o kamilielu au whaina na tautinonga pe umaram ta upuna e luas furulua ratusia haleluia alwenga la wa apostolo na etala noa oia io alwenga la wa apostolo le etala noa ia Paulo e failanda tautino a olona nu una o mai e tau mawhai e ame ia tele le tangata la yo tatou tafa tangata e tau mawhai mai e whaaleanga ma wha ele lea i tatou mai le suafa o lo tatou wali o Yesu Keriso io e fia lama ile ali fai ele atua me silsili e sele mana ia e no fo mai au no fat matata la no fa per fa malosingo le fe au le atua e winga haleluia le tala leo o tangata o lo no vai o le no foi I feso le no foi I Kaisaria ile olo male no foanga kusa le peis o le peis le ale malo Roma I totonu I whaonga I Kaisaria I lunga o le sami me titirane. E o ai o mai a tangata Yerusalema o mai I Kaisaria. E moli tui mai. Mo fai mai tala. Ale mai Paulo ele o aus tangata whaatu se elo se loko ele aus kaka I kupiko. E mo ina o whanau I taso I kilikia. A ole a ai atoa na o wola I lo uolanga atoa o Yerusalema. Leanga o lo utama o le Yerusalema. A o lo utina o le fafine elen. O lo utama o le tamaloa Yerusalema. A o lo utina o le fafine eleni. Wa mato iai totonu I ona ua. Tulia solo le ekalesia masawaina le ekalesia. Leu whana waia. Amene. Ala bafo anga fo leo lo no fo Yerusalema ma au na ilalo I fos taulanga ma fai taulanga le au satu kai o ma le au falsai. Ia faftai ma na ia faftai le au mai fo fa malosa. O le atana na fa ali Yesu. Ale atana tato wa ai tonu o to tonu ai. I to tonu o le auso o Josefa. O na uso oka se fa pale oka se aulelei o le a mio atua e a mai oe o a mai oe haleluia o a mai oe vi ia le atua fa manul suafa o Jehova ina wa o ina I tatou le ola mai totonu o upu fai a tangata a ele a mata inise a mata I lou a inga se fulu male lua so o Yesu o yuta I to atasi na le paua le o le tangata aleluia le au apostolo no filifilia Yesu paua le o le tangata Yerusalema o ai o yuta le sekara. Ai whamai Yesu malana upu fola. E mai ai Iutaia le whaoratanga. O lo tala I maalanga ina I Yesu Keriso. O mea uma e fale mai le ainga ile mea oia ile mea wa filifilia e lea tua. E tuu e whailona suafa. Ma whai maona fio anga tu mau o Yerusalema. Ni ia le ali
Yang lei mai le tua ia te oina nei tai au. Ia i mea e fi tai, whaia tangata ia te oi mai tātou. Ai ese le manai o le tausini onga e ui mai to tonu o le afi. Aua tau te ofo i le tofu to fonga e pei o le afi. Pei o le afi whainga o mea tangata. Ai mai se le suen o lou lava ainga. Ai mai no. E mamao le ala. Oi ia lea la ua ta umai ele tato el tamai tai. El head girl ia pole sistaf a liu faolotane ua suia nei le suafa o le sunga ia pasta mai ma pasta nanai ia feso ma filiki oi sole. Sole, oka e sole. Ia le li faftai mo le tali, ua tali le tata o vasili. Ia o pasta nat pasta o filiki ma feso. Ia la fa Italia, ia le keo male. Ia woi vai le limba Susana. Ma ai se me na ai se telefoni le na telefoni mai Brisbane I to tono o Manukau. Ma ai ngoa I o fai fe awia. Ma nei a fo ila leo o mau atu. Ia la ule alu ese fo ila paule me fa lele ole fa atu la fonoina ia ma o omia ile le fa ilonga le malo I ngoa I o feso ma ia ma filiki ia fa aftai. Ia eva aila itama le maso le fa pe give up le letal talie fia ia itama. Hallelujah. Ia le tasi dado visili. Tali le sa o po le se. Tali le sa o po le se. Hallelujah, hallelujah. Fa se fulu tausanga. Hallelujah. Fa se fulu o tausanga. Na fewa iai Yesu ma ona so ina ua uma. Ina ua toe soifua mai. Toe soifua mai Yesu fe iloa I ma ona so o ma feo I ma ona so o. E fa se fulu tausanga sa o pesise. Sole. Ia ma aila al sosoani mai al fartua lea mai Brisbane sole. E fa mautuina o ingoa o nai fai fe awali. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise God. E fa se fulu tausanga. Na toe soifua ai Yesu ma wherua I maona so. Ina ua toe soifua mai Yesu wherua I maona so. E fa se fulu tausanga. Tulua tui ma bebe, tui ma seve. Sa o lelei. E fo isau marisi sa o lelei. Mai a te ma fili liu. Na nai. Se to e sao e ua inga baua se fusu anga se si male kaka le fai mai ang kadia sao se. Hallelujah. Ia lea ia steine ia ana o lo il falsal termine ia po fai se to na ia le po fai foi se tona ia le kalesia ia te lo tini le atato o tini o upu la o ia le tala e pe ia lo lango fipe ia ma a Priscilla fa le to lo akula io tina mata tina o le tala le lei e fia fa longo ia tangata o uma fo in fai la uma fai fia ia po sina la uma la titi fa lo matua la fa tai el tona ia le
Ia o te lo staimi o mai stato tua fine ia ana ia lo ia ile angale lei o le tua. Praise God. Hallelujah. Ia les e pe le wa ia le wa sa I maile ia wa ule no foi veta watu po fe ia tito a fe o ia po fe feso a fe o ia filiki sole. Hallelujah le wa va pe ba ia agelu tau wa tau wa ida se ai batali. Ai mainu sa o PSC le fe awa awina atu fa se fulu tausanga o atoe mafuta Yesu mauna so o aile ia fio ile langi ele anga kuka wa saule solo a kuka wa tu saule solo a supo ia ailanga o le mena te fai atu ai o te talitonu wa o laito tonu o le fale o le ekalesia o la fai foi se tala al teine ile ainga ia maila ia ile taban yang se me fa pele tala no mai ele angelu tau po alu fa po mai no na lo fa anga po fa ali sanga video ile Hallelujah leo talibai ia leo so au na ia feso Hallelujah sa olelei ia leo talibai ia tama falatai martama male au na mai fale fa sa olelei to luan tato tali tau le mauani tali longa winga la afa o le saus kenge ele saulani supo fa pea mai il telefoni al vainu esel tau sami le sau ai Hallelujah le lopo o fai mese fa papa to tasi stato tali ia o la e alu e fai supo le au wa sa o alo wa ai atu sa alo wa tu le va le sautai au ia ua tali le tatou fesili se o le tali se ele fa se fulu ni tausanga e fa se fulu aso ele fa se fulu tausanga a e fa se fulu aso aftai o le tali la se a sa o ele ai se le tali ele o le fa sul tausanga o le ase mena tupu le fa sul tausanga fas fulu aso na fewa ia Yesu mauna so o na fio le rangi fas fulu aso ale ase mea na tupu ile fas fulu tausanga ai mainu e mama ole ala e a faftai tulua sa ole lei fas e fulu aso lea wa sawa I martalia le angelu tau ia se ia malo o le ala se mea na tupu I le fas fulu tausanga o e tau mafau ia ai mainu he mama o le ala
Le ase me o ta watu ia te oi le fast fulu tausanga. Ta tupu i le nu o Israel. Le ase mea na tupu i le fast fulu tausanga. Ea li. Sole. Tau wa fai ali e fai atole. Wa ta wa tulua lua ingoa ali ele e nai teini ali le fo. O mai e fast fulu tausanga. O leilo loa tema ma Susana i le vao. Oka. Mala ai au. Oi. Ole, se. Wale se mena fai atu waile fisili le ia feso ma le wata uma ye tangata ne. E gaua vai. Wale mauas la se supo o lo mana o mir supo afato ailo o il fai afato ali. Ea vi ia le atua. Ia mau batali atulua tu baseve faftai mortali ia le wanga mai tali atulua na sava liai ele nu o Israel le bawanga ia tu ikanana faftai Susana fasul tausanga na anu malangai Mose malenu o le atua ia ba ailari a le fai mele awali ke o le no po fele mele le loloa mai ngai kenge ke o fo au sole ese le fai ngale ia savali ngar fanau ngai Israel le vao tulua praise God. Fast food tausanga mai ananai o leilo le angelu tau mai sanapu oka ea li le ai le leiloa o fao no ele po o le angelu tau anga sanapu sole on va ai le tatou por kalame I fai ul fa masinonga ia o le fa pe mai le tintiti le mai Brisbane e fa pipi suafa o fo fai fi au ile api a feso mafiriki dai watali le tatou fesili ia o le fast food tausanga na ua mai fast food tausanga na o aile no o ile vao na o aile no o il toafa ua toe fa'afo ile malanga ele atua ua to sale atua ma le fia le atua ilona no ia no fatu lo le ia mo se toe fa'afo ile le mena fa mai pero ia ini ulo mea ai mani supo hotele I totonu avela ko e fa'afo ia uia ina fato ese ma ala langa le no ale o fatu le atua mose o te tauto ioe haleluya ia te wele ai se me ele ai o tangata nei a o lato fa na e fa o oi ia ba aila le lopo teine ia o tema ma ali ma Susana tangata e ngo ia ka lepo ma Yosua wa le to lua mai a wa le fato a fa ingo nei o la suafa ia I nei te ale lo teine ia le na o mai fata sima mose a ole o baenga I wa le fa pe mai o tema ma na o mai le ia a le te va ia to lua lo na winga por to lua le na oe na o ma le tala le leisole ai mai no e mama o le ala ia
ia va aila le o lo le o teine ia o Mose a o te ilo inga o fatali mai ia haleluia o te iloa ia o le whanau teine le a Mose o Yosua ma Kalepo ia o la ua nao o i Kanana ia le li whaftai le ainga whaftai le ainga le whatuatua ia ia le li o te ilo tatu tu e fisili le anga ia tu tali mai le sa o po le sisi tali mai le sa o po le sisi. Hallelujah, praise God. Tali mai le sa o po le sisi. O le lo matua sa no fonofo i le falesa. Hallelujah, wa matua lo na soifua. Matatalo maritala le atua ia o. Ftua e otia ina ua eva ai. Ile whaolatanga ia Israelu. O lona suafa o hana. O lona suafa o hana. O le afafine o le afine o lista maloa. Aleluia. O lona ingoa o hana le fafine lo matua. Natatalo hana. Natatalo ma le upua le atua. E leo o le oti a te oese ilua ba ai masime ona. Aleluia. Ile whaoratanga sa o pesise hana. Tali mai ia le whawhautua o pokalame le sunga ia na naifia ngainga sise, jema sise. Whaaftai mo le teo fungala au ia utilua au. Ongo le nei e manu lua utilua le lei ale manongi o le teo fungala au. Whaaftai, whai teo fungala au. Mo le nei vaenga o le auli, o le ata o lo maua le oli, ma le fia, ma le o langa e pupula, ma susulu fia, ili ali. Ai maino e mamao le ala. Pai mai tala le atua ia hana e leo o le oti ia te oese ia eva ail whaalotanga sa o pese Susana Fetaringa. Se isa le aula. Oe. Ame ese mai si au whalatua o hana. Wale si ae tu atu i ai le teine. Mai le mōli o le aba. Oi. O ana. Ia o le teine o le mōli o le aba. O ana tongia. Aftai. Se na o Simeona lava. O hana. Na tatalo. Fia maua. Se tama. Aftai tulua. Tai tui maseve, mana ia le sau nuanga, martali. O le tato ofisili muli navi ia le li o iai. Praise God. To e tasi tato utali ia ona. Fato ele o tato polkalame sau staimi o le auli o le afiafia na nei pe ata uta ia tuai lo tau soifua maseola. Ile taulanga afiafi. Tato te fetapa ai. Tātou te whaiwhai mea fia ai, ia po le afo ia se fe au mai, i le tusipa ia tātou whaalongolongo pe ei. Sau leo ne, wala ulu, se isili oka, te lea mea li e ta uasinu uali o stamali. Ia ale ta ua fo ilo tanu e le iloa le a, e le iloa le matango fie, ai pau alo me le fara tono o se lo na winga se tangata o le nuulea ai mai se steine o ia steine mai manukau o manukau teine le mai manukau o la tonu fo ilea haleluia ai mai no e mamao le ala le ainga o le fatua tua ia Whamanuia le atua ele nei a fiafi e le anga le lei o le atua te etu loto so i watale le tātou visili. O hana o le tina le na o Samuelu. A o le tawhine
Aleluia, sa tatalo I Masimeona o Ana Fanueli. A ole fafine o hana ole to olua fiu ia a ole to olua elekana. Pi ia leli, praise God. Sa tatalo fia fai pepe, fa manuia le atua ia te. Ia Faftai fo nei auli anga le atua le momentu sia tema lua la luka mtau pe lua fai upu e tolu furmare tolu e tolu sumale ono ia fai tau e talo ile lo matua sa no fo il farsa fatantali atu il fartanga ya Israelu ia aga leile atua ile anga ia tu le ainga o le atua ia tato feiloa e Haleluya pe ata le itu la elima ile afiafi ya fa mtalo fa tu ile anga mai ole so au na pu aloni anga le ya tu le atua ile nei itu aso na o Yesu amen ma amen to God be the glory forever and ever amen.